Lukas 17, Piká, Fe i Deber. I el a bisa su disipelnan, Ta inevitabel ku tentashonnan lo bin, ma ai di esun pa medio di ken nan ta bin! Lo tabata ta mihó p'e si un piedra di mulina a wòrdu kologá na su garganta i el a wòrdu tirá den laman, ku si e mester hasi un dje chikitunan aki trompeká. Tene kidou! Si bo ruman peka, reprend'é, i si e repentí, pordon'é. I si e peka shete bia pa dia kontra bo i bolbe serka bo shete bia bisando, Mi ta repentí, pordon'é. I e apòstelnan a bisa Señor, Oumentá nos fe! I Señor a bisa, Si boso tabata tin fe manera un simia di mòster, boso lo a bisa e palu di sikamor aki, Sea ranká ku rais ku tur i sea plantá den laman, i esei lo a obedesé boso. Ma kual di boso ku tin un esklabu ku ta plug òf ku ta kuida karné, ora ku e yega di kunuku lo bis'é, Bin mesora i sinta na mesa, kome? Ma lo e no bis'é, Prepara algu pa mi kome, i faha bo mes i sirbi mi, te ora ku ami a kaba di kome i bebe, i despues abo por kome i bebe. E no ta gradisé e esklabu pasobra el a hasi loke el a wòrdu ordená pa hasi. No ta asina? Asina boso tambe, ora boso hasi tur loke boso a wòrdu ordená, bisa, Nos ta esklabonan inútil. Nos a hasi solamente loke nos mester a hasi. Dies leproso ku a wòrdu kurá. I a sosodé ku miéntras e tabata ta na kaminda pa Jerusalèm, Hesus tabata pasa entre Samaria i Galilea. I ora ku el a drenta den un sierto pueblito, dies hòmber leproso ku tabata pará na un distansia a bin kontr'é. I nan a halsa nan bos bisando, Hesus, Maestro, tene miserikòrdia di nos! I ora ku el a mira nan, el a bisa nan, Bai i mustra boso mes na e saserdotenan. I a sosodé ku ora nan tabata bai, nan a bira limpi. Awor un di nan, ora ku el a mira ku el a wòrdu kurá, a bolbe, glorifikando Dios na bos haltu. I el a tira su kurpa abou ku su kara te na suela na pia di Hesus i a duna gradisimentu na dje. I esaki tabata un samaritano. Hesus a kontestá i a bisa, No ta dies a wòrdu hasi limpi? Awor e nuebenan, unda nan ta? No tabatin ni un otro ku a bolbe pa duna gloria na Dios, sino e stranhero aki so. I el a bis'é, Lanta i bai, bo fe a salba bo. E binida di e Reino di Dios. Awor ora ku e fariseonan a puntr'é tokante di ki tempu e Reino di Dios lo a bin, el a kontestá nan i a bisa, E Reino di Dios no ta bin ku siñalnan ku por wòrdu mirá. Tampoko hende lo no bisa, Mira, at'é akí! òf, At'é ayá! Pasobra ata e Reino di Dios ta meimei di boso. I el a bisa e disipelnan, E dianan lo bin ku boso lo anhelá pa mira un di e dianan di e Yu di hende, i boso lo no mira esei. I nan lo bisa boso, Mira akí! Mira ayá! No bai, i no kore nan tras. Pasobra meskos ku lamper, ora ku e ta kòrta for di un parti di shelu, ta lusa te na e otro parti di shelu, asina e Yu di hende lo ta den su dia. Ma promé, e mester sufri hopi kos i wòrdu rechasá dor di e generashon aki. I meskos ku a sosodé den e dianan di Noe, asina lo ta tambe den e dianan di e Yu di hende. Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kasa, nan tabata wòrdu duná pa kasa, te na e dia ku Noe a drenta e arka i e deluvio a bin i a destruí nan tur. Tabata ta meskos ku a sosodé den e dianan di Lòt. Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kumpra, nan tabata bende, nan tabata planta, nan tabata traha kas. Ma riba e dia ku Lòt a sali for di Sodoma, a yobe kandela i suafel for di shelu i a destruí nan tur. Lo ta meskos riba e dia ku e Yu di hende wòrdu revelá. Riba e dia ei, no laga esun ku ta riba dak i kende su biennan ta den kas baha pa kohe nan bai ku nan. I meskos, no laga esun ku ta den kunuku bai bèk. Kòrda riba Lòt su esposa. Ken ku buska pa salba su bida lo pèrd'é, I ken ku pèrdè su bida lo preserv'é. Mi ta bisa boso, riba e anochi ei lo tin dos hende riba un kama, un lo wòrdu tumá i e otro lo keda. Lo tin dos muhé ta mula na e mesun lugá, un lo wòrdu tumá i e otro lo wòrdu lagá atras. Dos hòmber lo ta den kunuku, un lo wòrdu tumá i e otro lo wòrdu lagá atras. I nan a kontestá i a bis'é, Unda, Señor? I el a bisa nan, Kaminda e kadaver ta, einan e águilanan tambe lo reuní.